ase chichiro cheito ebinto ebiye byasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebinegati yebinkebiria orachikwemanya na gukwanera asumurubirio wense yobonchereria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchereria Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science Oyo science nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchunga monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga fake star yote bagagunga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi wakire bya umwancho morigere bita Kisii and Nyamira TV ne mambingia nyasatu ancheire tumiranire asembe otokomate ngambia mono esko ne bakwe birane asare mwancho murianga otenga karibu ni wantu achakire omoro Ensakia ananche Dorcas niyo mincho Brighton Makori astogo chuko kwaera lia agosto kwa kukumanya ali agendrete ase orwango rwa Gusii na boigo na senseto ya Kenya iko mwancho murianga otenga karibu kigema karibu ogotura olion bensi ore boka bono Ensakia ya chakire mambia le rondo chinga chitariki na meronge benenye omotenye no yo 10 na mwaka no wechiribere na meronge ebere na isato asanya sato anchire ande tumiranire asembe tokomete ngambia mono na bono tikatu chakeri tuko asenchere rengedonge omorono Ensakia ne Ndizi TV bitukondo chenga ne ria Jumanne area ere yobo chenu gosetoka ntamangana yobo chenu gotega karibu kigima amashabi keito andonse asimwabita totengambi yamono na boigo karibu mosweto swe ase omoroberi Ensakia wakire Brighton wakire na kekurasu kwaba ambe wakire sautonjere wantu asoire meyo moroberi asemambia bona munere botambe kabisa mbia sana bano mwanchu muri Ndizi TV nande ni mambia ngeto kware ni asomoroberi Ensakia anaditukuria Jumanne dikurukuna afya Jumanne gose afya Tuesday kadoga tomrekire birengo biriwe bachenu sikatasen kyo Ndizi TV anena somoroberio
Ensakia ndiri yaragirense ya monenu ya bono mambe mbaka chinsesto karamugeneta wika studio twakona iguru ya afya kone tutara ka sense meyo pone chingiri chabena togo tura tokotena soaime yomoroberio tojaka manae aseri tukeriga koria kirebuya na gosemerweto na kwabo kirebuya nya sao twanjeire yakarutwaro riri tukeriga nae twamanye na kwabo kirwa ene bangwabo gakore matakataka sinini oseko bwate birukonyo gosito igwetibuya osekwala teroro botibina omoirio osirire osekwabo kirwa bintu bya byaturwa nigo tukobogima etodena bionsi etotigira nyasaye ekiarnero manyete na nero toire litukeriga kitari kinchi gereta gosuka anakrabon torigeti gochigokora omotinyo yo oikomi osikoro nelire lya chakirgo change bonsa kuna mbiri ngochiro jakoba genkia sinini heine season ibona litu asomete bintu bire bikoro bya geography kabisa lakini ne cha msingi nena nyasao twanje na twaro litukeria semambi yabon hegendera to asorongorwa usi ndokoma usine nino usine mbra ya kawaida kirgo chinjo ya tukurigora na bokora na ya embra ya chakirgo be nyinge asorongorwa gusi asito endete ko semiwuna tobe maiso na kubwate maragwana machikali abekirwe ne wisara yobojenu ne wisara eri yamangana gweta ne bintu bire climate inde tubwate machikayo na tutenyore asabe ekerembrege endete ko tu asorongorwa gusi go tu akwara ne manjumuria osoime yomoroberi Ensakia tujaka munana ntokora munana nyira cho shouta na de producer ito asemambi yaboni gabona botambe etora maigatatu asomoroberi yo Ensakia bokorosa litukuriao Utumanyanga notere asenchire magusi notora sobwamo no gose wasoira asomoroberi ni goso asense media eyo mutandao aso Facebook otonyara munana TV News Digital onyale gotuma comment yao nabo igo nabo go share nabo ko like o share na ba mino iri bamanyanga bono Ensakia ya chakire Ensakia no morobiro ogutariko gania onde bwensi atigare magega iwo mwancho morigeria ndonsi asore konye kore egebago kyao nabo go so asense mo mutandao onyale kubeke comment yao osonyale ko korigereria ningekegendererete as Ensakia yabona mambia nabo igo asebali bale chinse cha Michael Bogoso asense medi ya YouTube onyale ko beka origereri ngikegendrete asendizi TV anina somorobiri obwensakia yabona mambia asogotonyora buna Ndizi TV News nabo igo nabo ko tuma SMS go chage studio asi namba yeito ere asi screen yao ikobono mwanchu ngorito tenga inga wonde kibagoti ngonyara go ikirania asomo Ensakia igo Ndizi TV nigo ere digital kigima nabo goso anonyane gali WhatsApp ototomere SMS yao tunyale kunyebwata embeo nabo igo nabo goso onyale ko turabande nabo ko tebyo yo mino oyurere ngakiebuka Ensakia yachakire emambi yabono igo nere byato sange kegando chingana manga gaste ko korolekana gosego kolekana ase enseto ya Kenya norogongo rwa Gusii amashabiki ito kurchinsa machanya nkongo babokemi Sophie Motangi Charles Monari mwabokire na kimogendrete mwasoire miyomorobiri totebyango korukia mwasi beti koruraganga kirisi arogo wabokire na kinya saa twanchirangani swaime yomorobiri totenga na kimogendrete na kimorobere tiri tukoli arero ekyagera ri tukoli ya edigo chaka mambia na kero chagete tukoli ya mambi na bosemia eri tukoli ya eri kogenda buya igobona mangana mange tugochikokwanira ase MS yabono tutagania yo eteru abantu banyamachi abantu bagesusubirongo bonsi ingai moberete abantu banyoto ima abantu bakorubonchari mate chabo omwari mate ngai moberete abantu bakuru matieko abantu onsi yabanyamira South Mogirango ngai moberete so ime yo morobiri Ensakia etunyago chaka aseri bwairimo nakitoko batenga karibu sana antoko baligania eyigwenka tunyale chaka aseri bwairimo na onde bwensi obwate gosino oyo mwabate teko oso ya somorobiri otigatumeke namba SMS ere ase screen yao nabo igona bogoso asense meri eyo mtandao asoto nyamuna Facebook Ndizi TV News Digital abun Facebook nabo igo asense meri ya YouTube asoto nyamuna Ndizi TV News nabo igo konye koromogeni goserisha bikirigani abashabiki kira litukonto bwata abagani ngoso abale nyomba yitukira lituko ase ya Ensakia abagani na abange igo bono goso aga nabo konyara
konyoreke oge kiye ikaranse owato subscribe go so bate kengere kirikire gabwe tike gochu gutura ekere bono lirio meteto onkeroro mugentura amanya nikike goche kyagendera Ndizi TV ene boko bete kengere kya gotura gata ngaboniga nensakia ya chakire boniga morobiro gitogenderete Ndizi TV igo mwancho murigereria andosia solto kwariga ni bwikirano onyare go ikaransa na go sanga naintwe amanga itubwate SMS yito emambi yabono message ya ogoso jumbe ya mwanju monerera tumanyinga yobereta semambi yabone kerogo yetuma wetha platform weju watebiwe hanene ase mtandao Ndizi TV News digital in Facebook boiga sensemo ya YouTube na bogotonyora Ndizi TV News okotaka tutumera Twitter na bogoto Twitter at Ndizi TV News boiga kerengeri kyao nambe yera seskine yorabyo ya 0792192834 ine nambe yetu studio otutumera uchumbe yao ase mambi yabone ekerengange nabono togoturana bono mambia tebana bone chinga kitokwenda asebi bago byeito inturo rindizo ikire asik bago byeito ayegwa ikire osembono renjera gochi asik bago kyao oseri tukuri rero ni gole off umete amatukungu bwati na bokonyora koire off lakini koire off bado na bogo tubwati na bokwanda asik bago kyao so asesi miao asako nyomba mwao motubwati kwetera asemi tandao ende tonyare to kogendra buya asemambi yabona torikere uchumbe ay nyinge kabisa ode ngogotura ngakyoro jensegendrede ngaki ngogotebia okwaneria maya trojene wiki ngonya gosukere gostukire tikuria Jumanne igobono tutumere uchumbe ya mwanju muri kyara bono ni mambengi ya togo turanda tebana bono boka aso aime yomoroberio Ensakia kerenga kya eno korosari tikuliao na kotebina na ria korekana tuturero na ria korekana na ria korekana li tikuliangyo ekiera ntumanyete na ningo gatori twaraja tiokerake tuamayana na ria gendete korekana asense tyak no china mange endete korekana asense yeto ya Kenya igo mwachume torojena bana ngombana bandete usaborokiwa bandete kweroberi wajasa matema manne yo mwako yoga siskuru iyo erengete buna abande ngosie kabale ebirasi bajeka asomo timoko ogochikobo monene kabisa emetie bere tari raisi igaba ibonande go ikabachugwe toma balinda abana babo yakego chikoraga chano ali mwako goja nyora abana mbale biya gochia seskuru abana abanyaroka mbanyora marito ahengyo abana bamuramba nyora marwaire nande mbaso asichi sagu chimbe osebaso eno ena sobo ntereba bwa boda babune kama gore kiara muna koro mwana we skuru nabogota gere kore kanyake na bintu binde biribira agere biko sario bugima bwao mapema igobona abana kibago chaka abayiboli balende enande bekemirobeli emia kwene kwina no mwana onkwendale kanisa elinde ne osomiwe tebabuna anigago chaka ocha koba buna ni gacha koba ensali maji nyora Dorcas okono mwana orendirwe meta bible ngwe kabale babo abona bible ndire bago kabaro sana abana babo no nige kaba karige kabana bajirega mete mwana akobe school mete nye menge umwalimu otegre full responsibility kabisa lakini omwiboli mbale batari ko take full responsibility ekero mwana achire igobono etokuba semina umwana gajire ayabona buno omwiboli nayo ko bumwalimu oye omwigeri chimbo chingiya kera uchikoira ne skuru anyowe na bwate chimbo chingiya tuzi twara chimbo chingiya no skuru nchikoya bintu mbio koreka nebibe asiso diede kyagara abana abasoma boniga nabwo barayibangi amane Brighton na kwa kwandire igoro yabana komenta ngane yo yabana usaborkiwa amugano nore okorwa eme chwiki yangani ibere gachaitirwa chimaiga ase twaro chekinyolekemo bakoneri baka abarokiwa bose abana abakesana amarwa gose ebinyugwa bigotindia gose na amaryogo yogotindia nigento kyogo cyane mono ekere tomenya tase ebinyoro bitari kumanyanga ono mwana tomwe esiko yaya tomorende tomobasemia lakini ayabona nayo yokomoneria ayinayo tetubona agende kengeka nabo igonto asireti aborokiwa babere setwaro chinga banywete kwende eyentu bakonga etano mete gochikocherera bone echanga lakini bone yalinga se lab yani one bintu twento kunya gostebya abarukiwa gositonya ko barenda anena bari basirete baringe abekirasi 12 egento kyogo itomoyo sana nebo igo kyoko yoko yani kyogo ichana mono umwancho morigeri abana bakobachira ase chinka tigatoba ikange mono tigatoba obosemi bubwenete nabatu igo tubokwanire echigata chinga kichiri cyakale togotenga bona omwana oyo igamo mura ntori ko mokwanira ometa bayiboli abange nto sigete sana ensemeyo okonyora nga
omwa ibori awobete ukwanera omwana oye gose takunyara komote imangana ali Ansoni ali abwente kotebigwa engaki ebwenerete aboniga abayibori abange bale eno wecha nga ingo chakira nga ingo ngakingo so awe topic ye yunga kingo koya ikona egento bono kyarentire yani ogwechana mana konye tobwati obole mu boisaine boko kwanera omwana oyogo oyaba abe monyaruka ebe momura likimonto onde ensemo iga nonye no monto bwekanisa iga gonye nonye nyagitare boko moira amatingale turana nyagitari elinda kwaneru ekyagera abantu abambara ororo ndubwate abantu bakoligereria amangana ayo asinyagitari natsinsemo awa iko mwancho muri to basako bwata ko bwa kindi kyonsi tuika abana baita ange asichinsemo cha masomo na asichinsemo chikibirengereri ekira abana mbale bagwetera mechando gaisiko kolende bintu buna abayiboli nto kumanya twacho kumanya kero ibono cha ya chirigite yani to kunyara ko control esemoni uri bwekinyamolero iko mwancho muri nere bujato baikange ngane yo abana ero twakuleru na abarai awombagene to kukulera ngakito baikange abantu mbali bali bakora ngabana abachirenka bono baranga baisaneire ya abana abarukiwa bado tote banga emetinye bire ya abayagera abana abaisaneire ya konye korochenga nga bono note itumwana obwesukuru omora omoteri yo mukuru ngo rwagusiya gatanga ki nabo kupimira ononye no morujo uniform konye ne uniform yako gokya igo mwancho murigeria ekinegento bona keto wento kobeka omokya asabana bitu anana chinga kichituganta kwana kwerorera ebintu bitari ebiya ase ekegorie ke egeke ego einere bono ndochenga yani erachi gokonya abana mono ase okubakwanira abayibori ntwe nakigoro tote bana noena basaja bari babwate mbwe yo gokurura abana bake manyana sheria imekondolea maji naki manyamna umwana oyo tagete gotalera umwana moke ataraike miaka muno oborera tu mwana moke kibando chindere otete kumutalera manyango na osino mwana mete naro chivicheska de abuna andakara basaja abange bakobwatwa ni bade na shetani aliningiria shetani agya ko soena na okururo mwana moke ani osali utagete usali mwana obugima iga basaja bona wika muchikole ndemetinye ibere mwenyora sa kongu buna ego gwakurure to mwana we skuru no rano mwana oyo obombiro osokorire na kiabe ina bono oboire ya siko mwana oyo mosike yani mwobo ebone estima euroja era sike totatalire waye yikiarango kule igobona basaja niko totebana ekera abana bachireka uno musubati esina sinyaramba akorwa sikiumbekeri kia Young Women Democrat na Onsembe Foundation hawe koto tebina siko mwana tiga korro mwana kwa marana mbono mwana wena mokorrega ya no ina dorika tebiri go ya marua siko mwana tiga ko mwana tiga ko tomo mwana marua tiga ko inforvu mwana sa marua ebindo tageti tigo mwana acha somotimoko na andairane ase eskuru karbia you among the junior kwana angyo anaka tojua kwana igoro yechisemi chetu lakini ne by the way ikyari skuru jajage ko bungulero angyo ewikengo bungujire ekoroba kwa abana bali ba kirasi ge 12 ya grade 6 na standard 8 amaya osechinga kibakore amadem na hata to gushiria abana baito baragongo buragusigo somo gusia sabeta bakora amatemu buya na hayo moibori oratoke kanena nkunga inuore buna matemu aya umuntu garuchi beze umuntu akwe egento kigochiko konyo umwana etamade ngunga inuore oriyegwe bese ya obosa tigo mwana ari ikekeria somire usekeria somiwe emyaka buna no yore ekirasi kia gatano na gatatu eria somiwe myaka 5 nebere buna no yore grade 6 eria somiwe ase myaka 5 nomo buna no yore ase kirasi 12 emyaka asomiwe ase myaka 12 arike ekiagere kina kira mokonye asenjire ya mogo seyende igobono kabe omuntu otari gotaka gotumeka bobe asali omwana wae amaisha yo mwana gocha samatuko arebosyo igo mwancho mwegeria ayune kati ali tugenda to kwale no sitwa kwaraganite SMS ito napo to koligeria Brighton asro ngorwa gusintoro chenga gosa sense ya Kenya ndurchenga embura nerororo kolende toroche engane omorai ogwensa gatebanga embura eri nyinge ye toigo eri nino na beta chikobororo kolende ngani go bono motenyo yo 10 aho yo 10 no mono 10 kabere turachikoene kya embura nyinge lakini eri ekerango kolike eri nino kolende na banyanelire na barabo ongo kwa na bale tumanye ngani nki gose
nyinge nereri ye ne twaro chiko stroche asa chingongo cha Gusii na nde asa rogongora Gusii asa monere etaratwa ebune ebwenete gotwarende ekare elinine gochike yabekwa ntugusi ntonale tembura amaine asrongwa Gusii ntori kumanya elinino nereri nembure nyinge nembure nke gose ntubono ntubwatembura kolende yani egente kenenke ngaki abantu barabunko beko bale ase obosemia otebigo ngaki embure yengo twere nonyo mora igwenso tebete nga mbure elinino tego cha kobororo nabo ora nyasaye nero bwato kubwa kwaye nabera anyorekana nga lire lya chenchiri nande maite lire ntori ko libangera nabo baho goteba nabo bali bakubanga mbamanyete batotebya ntutwebeka tayari ko itatweti kwanyora nga ntora asagaja ekeratu babyo twanyora nga ntora asagaja igo mwancho morire nga chinsemo akonyaye ekwane kiri embure yeto igo nabo gototenga ki asende yaye embure yeiga yabireke gotwa mono yeiga nere toigo nabo igo chipara ngwite kachire omete chipara chachite gosareka abantu bali barase amakuruma abantu bali barase asatali agaya igo nere buya akerembure yegotwa buna twabeto ko aligari gokorwa bwatangani ngaki tigabasuke gochase asayimukirite igoro ntonyare kurinda amagima ito ntosiria amagima aga igoro oyembura gosugwetera ase embure yega igo mwancho murigira ayingotenga akere embure yegotwa abantu mukwigama asemete ebintu mbire bikebike toko chitwakara anene kirato abantu mete ngutacha bari abantu umbatete ko ikase bakwenda bwango nyora bakomunyoka bagotwerwa andanke mebosoka nere gocha yakora ayekere embure yegotwa nonyene komesa kori abakunyanga chinkuba ngocha chire cyakorekana igo mwancho murigane tuya twerende nabo gwetanga ase nsemo yembura enyinge yaberega korokana uyesana Dorcas bono umurai bwenze akwanede capacity bune weta manigose buno murai bwenze ekyagera ekartokoreria mangana yogo jenji mangana ya ernino ntobwate abamanyi berire timete na bagete bakamwa uchumbe gosomura ibwenze nera kwanede ase capacity ya yebuno mura ibwenze kyagera ntobwate departmental meteorological department imbaro bali maitumanya mede no nyino ko tabe mbrango twere no bumanyi no ko no routing ngo chigoje no bumanyi ona kinta ntamaite na umura ibwenze niga kwanede capacity yokumanya kwae osene capacity y'abantu bari bamadede na bono lalia ekera ntobwate waterman bakoralia ni mbura nero gotwa embro mete na bego twa ndi tugelimo ebe erinino usebe toigo ekyaro to temperature saa 12 mpaka saa 12 ya marogoba eibone mbura na bego sali mete mbure tu chita ekachinge na bego sali ebintu kabisa ngibona mete mbura yaro na bogo predict stop predict osengo twere kyato kumanya lakini balibe binaro jeba bali berire bokorenga lire wetaman mbate tena ni mbura yaro neroro neri abantu barabe maiso barorena ngakibago tumeka amarawa na majikali abegirwe lakini bana statement yumra ibwenze kumajigo contract korengana na inje buno monto bono to stari buno morali koze buna inje korengana na inje buna monto statement yae yachete ekero bono abande bakonya abantu bande bemurungo na kundwara chibesa nje abuja si county chiko chikolenda ibintu biribira ateke ase kubataka nembra yelino tukaraba county commissioner bakora abara ibanda si county aba kurubura no ane metaro umra ibwenso tebire na bono elino derigo chigoto igato die kurubure metaro igobono okorna contradiction ya betorro ebona kirata tumanyana at what capacity umra ibwenze kolengana na boko na boko korengana nae at what capacity mara ibwense out dina el nino derigo chikobor neji pese chia tengiru chie el nino kai chigochi ekiwana kitote ketwe boli na bake na bagweta maningo te abana yahaya embreye neroro bono which is which because embrero na bego to any time na bego ja go tuno emboniga asole ekengora dore no anene asorongorwa Gusii ensemeri ya South Muglango na bomachoge chacha na bura na bomachoge most bomachoge bura chacharia no konyora abantu bako affected ne mbura mete bade bako banganye ndurara disaster management kebegete mirobirbiya ebaganyete gento kebe embura mama moja ko nganya abantu iko pardon ndurara mirobirgo sinebe girebuya kerobono kiro montate to no ninche na bango tena mbrete abakenya badere dio kire Gusii kwar ko mbra ya tuete goro naboko machkorona nero deyo lakini bono ntuto gotigatorana bali bago toro debi na igoro yelire
meroberi kibabegera lakini ntubu naba Kenya tigatubwatia amachiko na marawa ari abegirwe na ngitoko bwatia in case embura kegotu kora torena risese ne director ya meteorological department ase county ya Kisii na Nyamira kile wiki nguba tukara robot umura kana bogo embura bego lakini ni chamsinge naki oikatubwati amarawa na machikali abegirwe ase chiwisara edinde kororana meroberiki yabegirwe na atuakie wako nabo igo Brighton komenta ingane yuntoroche abantu basuire kwemurungani enga ebeseri yabe tuororo inkira chikokora gose inkibara chikunyebanga mbachi banyekolere meremene naroche omorai omo bunge oinere wamboka agateba muna ebeseri yabe tekikubikwa asense meyo ya elinino tikabono eirane gose ayamaiga mura iwense goteba ngabone ni yaro kali ngatekayo agateba bono kole komwaro ringa embrite kayo tikebese yabegetwara echa sebinyoro gaiga erosi gose kora magendero nonyina yechipara ebese yute tikarari eranyora ase ekogende tamanyiri ase gochigochi egento kiarentire ebirengero yo akura ase aba Kenya nabo igona ase abarai ekiagera murai gwense gotebambura teyo nande abu atangani ebesa nere yabegetu asense meyu oyeko ligererie mbure yetoigo nigo bono ekolenta ebirengo bindenga ebese yetatumekiri bose bataeso getinande batenga ebese yento anyetumegetiga naiga aba Kenya nabantu bandi gose nabara ibande nigo bako ligereringa ebese yo andake igo yachieta ase tutamanyeti anena ase obukurumi igo bono negento kiribia ekerembure yetachi koine kiwa besokie ekyagera nande turaganya omotingi turaira motenyo ikumituraira nabo igo arire nabo ligosukia motu andake igo nerebuya turarigirerie tumagotenga nero goseteyo lakini bono oyo no murai gwense namanyete ekera bona goteba igo ntubuna aba Kenya mwete tokumubwatia no aba Kenya bangere na iwe turagotenga bono mbure yeteyo bono nabo tokogendere ibintu bitu buna kawaida lakini bono rende tokumanyarire ryo nabo ligochenchinga kintu Biasano mwanju murekana tutubwati asemambi yaboni gatoneta kumurekera biratatu asomuro birwe Ensakia Jumanne ndo yunyora na litukira Jumanne ni Jumanne ya afya litukira lero tenesha sibutambe ngo jar kolende litukira lero ejo chikutwara Josephine nero chigoja somuro berio tuchikukwana mangana afya aneka tuchikukwana igoro ya mangana a breast cancer motie nyoyo iga antu abade breast cancer awareness irinde ekaro antota gergo semiwa na kibagwe tanga kurwa sensemo ya breast cancer maide na banyara basubati nabo kaba maide na breast cancer na basubati bogeko nabo mwenye daktari kako nabo kumubona umusacha na ntu breast cancer na maine nabo daktari aja to tebina amangana ayunga kiago chikoba yo ikora gense ya nenus Josephine ngojale oncology akora alia sensema tene oncology kurwa sensema ya KTLH Kisii Teaching and Referral Hospital ngojara ase studio wali tukora tenesha stadi gochikoika akitota turarigira mangana breast cancer awareness ni liye mirobiriki yabekirwe nani ngakinonye no montako mayana oborwaire bwa breast cancer bwa soid nyore mogabana bwa county ya Kisii Paulo Simbara tinere gonya ngora kwanira mangana ekara gora de abantu buna maite abangina na inu mwanja no nabagaka baino bara nyunta robere kero rende cancer debuja meto insimbo gora kwana maite mangana afiaro na rota bwa tinsoni mono ekiagera chinsona jejigo jaba kwanyara abantu barwalire barwane gwe producer agare ko byo omorori kabisa lakini nabono wansimba gora kwana lazima domaina impago diga daktari ngojara to era ya mange lakini no monta ko maintain lakini simpera dena na nababa abaga na barabu abaga na baro na ba kogonga robere rua barugi ba tari kogonga robere rua monto mangao lakini morugio akabori una kido ligao simba kabori una gi oyo tabu atio mugaga oyo nakie go saba manyi ba gotenga ki kunya to bwati omonto ange igoko ligyo mosani nonye no moirio oriora ange na sore ekero tari kunyara ko kumanya ya kuyeka metera bora kune oigwe nga negintu kwaigwa igusine ke gomikiri ba goteba kwaigwa
lakini omuntu munga ugocha gotinga ya na kibono no nyino mura gose gavana ya Kisii ateteka ki kwa mwanchira okuna omanya ninkikere kyagera ine nekimanyireria ekemo yokumanya nga oboroiro bubwa gosoire ekero monta okuniro igure nga ekegomi inkero asense meri yorobere go mwancho murigeria ayuna na yanda mange ntocho gokwanira ekero monya gitari to agoika ase studio erio anya go to obo semi kegima ekinege ntota anyale komisi aswe kabisa imato erese nga kyo monto no gokuno kwa gokuna ta nyoro monto agocha tuwa na nande ase komenta nayo tori ngati gokuna igomuna abantu bano enchirane munyagitari ogocha agotwerese no kubeka nonye no kuboko kwao okubeka nonye no kuboko kwao erinyale komanya ngaki ekegominkere asense meyiga wose oborire bwasoire yo bono daktari ngojare atoteke gomi binga kibigoja totukuria mangana a breast cancer ibon yare ngomo denyo breast cancer awene ngate na bono rende tigara acha nera rato erera asemambi yabone igone topic yekale molero sana abasubadi mobe ange no na mosajo bange obori urende na hayo manyena nkonya no nyore breast cancer za prostate cancer yoka ebyumbire tojo kwanera igoro ya kasonyere cancer nigere gatia marwaire ali agoita abantu asense itu yake in global ando yone na cancer oborwaire obuno bokongusana bogo itabantu asense itu yake kwenda yo mangi tojunya kwanera gikoraga ense yamo nenusu yabona mambia mochumbe kwa tonda tega kana tutumira uchumbe yao wetera sinambe ya 0792192834 oyo tutumire wetera sense mitandao ngojisoma tore asense meli ya check asense meli ya check ngotororo tojisoma simambia bana kulende tutara ikorro lingana ndiria kora kantasi county Nyamira gokira igoro ase abantu bajete bari gosagana oyo mbajete ase nominated MCA oyo Maria Nyamira County Assembly MCA Honorable Spora Matundra na Nyamira County CC Kennedy Angwenyi Kennedy Angwenyi ni gade neta mangana agriculture ase county ya Nyamira abantu mbaji etari asenzemo ya Kierira alesemo ya Keroka bona tukubura nina ine baji to saa 3 ya botuko mpaka saa 10 saa 10 ya mambia bona tukubura nina security ngakiyabe security ya sarigire buno mo wasiri buno mo monsieur kako ba tag debi bawo banda ba mura chibese bamure ebintu ku nyumba yani agerende komo mwananji rende ngakiego chikoba egende kingi agikereti gusana noje no msibo wodi yeri goma nere nyambega gisesa ndoje nonye no mugavana bwe county Nyamira na kwanete nganeyo akini mugavana naro jaira singirete buna abantu bali bakumusira na bakare ko batagde timedina bono egende kino na abantu gwatagwa se county Nyamira nigo gesegitire siasa Pagadiana Pantava Bande Barukwane Kegere, Abande Barukwana Egikoyo. That's what they said. One of the Kuburana Nkai Usarama, Ekereko Borasense Moya Keroka, Ingotoko Moji, Nabanya Nimbo, Nieva Nainji, Ingotoko Moji, Orojena Marama Consan, Anabanto Baje, Porusatiza, Bankasa Kumi. You go Jinze Jingima. Baunyo kuruguri nande gane gyo jani banona abanda bagaje go bakabeka makao korusa 3 mpaka saa 10 saa 10 ya mambia timete jinsa irenga jira baka do calculate abajira nge jinsa irenga nge jinsa isano ne moiga do calculate bakaruga bakaragera bono yo timete no simba kachingo kompanye nyete ibono wedena eba kore de kambi bana bantu bajite kegani mojibo mon akire bana do kwana security elabs yabe asensemo ya Keroka meroberikie kubekwa sub county police commander bwense meyo DCC deputy county commissioner bwense meyo na kimwa abekire emeroberio yabe na bono metali eri county commissioner Nyamira Keroka ali bono Nyamira kile bono bakubadira na Kisii Keroka mete Keroka is cosmopolitan Keroka ali bono omubaga lakini bono kuma jere korekane kwana Keroka kuma juru kwana sali kubwata Kisii na Nyamira bono kubwata na ko balia security ebe tight abantu bari mbakwana no ne biasara meto obokibago bonkare bwalenge ekero to monta kwobwa bono na abantu mete ko kwobwa bari na saa 3 saa 1 bazigire bisie
na komenta nayo senseme yu ya obo gose yobo saria bagenda tukakana ase orogongo rwa Kisii na Nyamira nigo turo cha abantu babire bagosaganwa ase chipara matukotara eta abangwana gite bagasaganwa para saa 3 goro saa 3 cha mugaso abantu boli be ameti nemejio emioge sana ebioge sana asiba bete bakubawura enibo yabo igone gento kire echi ase orogongo rwa Gusii na matuko tari matamba itire twaro chumungwano likura sansa meri ya Nyamira bete kagoitwa nebibago ori orenge omoende bwe pikipiki igone gento kyabeire egekebesana gusigitari kugokya obwo babwasoire koba Gusii abantu abababwatu 14 bagokora obwo ibyo boiga na bwa bagochi baba anande ba menta chisemi baenda bachikoso pakala chinyomba ime egento kyo gokumye sana egento kebento koligererwa ase obwango mono nas enchira ya ime aseki niga abantu bano konye monto goswa nyumba owera compound yawo ime ase bwesi kerete onyara koragera gose kuruka pakoragera negento getegetari ekiya mono igumwancho murigeria nabotenga ki usarama asore na kiere na kioroche ngaki abara ibenseme yubakubeke ibintu anturo cy'abantu bande ngote mabali nonye noko okwangamiza gose ogo itabantu abangana bunyumba 10 omete nyumba 10 go bagotarase ibinyuru biri bamanya oyo igani ngoyo niyo nari ekereke gocha kuba omete abantu mbali bagocha unabayiri bacha babeke mase kumbe baligereti nakibakoswa mwanya gete nakibakoswa mwanya nchanori asoime erinda chale akorobo sare gosabwata abantu baye awocha go gosoya ororo igone gento kebento koligererwa ko nyumba 10 paka nonyene chichirani tikatwaligerera ngaki nakyo mintale tebangati ayoro cho monto mogeni ogokagira monto bwetali bwekenyoro kwatema kuboli bwango togokira seki bono nabora amanyo monto yiga numusari olenge igacha gokore patrol nera chibotuku igo mwancho murigira tikatobe abantu tole maiso chinsa chonsi nabo igo tokolinda na into asintwe ekene gente kyogo kumisana kere ayo abayibi abaiga osaba kagiro abobo ibi bagocha kuruchinsa isato paka chinsa 10 chemambya ne chinsa chinyinge sana ne 9 hours kabisa egento kyo kuoboyi tugitari ekiya kegima umanjo muri wano tugatwara sensemo ya jek jek twara kwanire ari nene ara asorongo rwa Gusii nena sto kwanigoro yobosaria tatokere bubekwe emeroberie bekwe tokoro bosaria ase enseme igoro nande yakorekanete na ali ne kiama kya UB rito twaro jena bagenda takobeke meroberio yabo yabene ase ogotinye kiama ekyo gekorawa no mugabana bwe county Nyamira yole patrida Amos Kimumyalibo secretary general Bagaka Jacob Bagako yoro MC ward ya Masige West nabandi bali bayigarana tasinse meri nyambe yagisesa nero munyakerogo nabali bayigarana te bonse kero babwa tomuroberi ayungati yali agenda tokorana sorongo rwa Gusii togote bana lende na Beyonce enabyo bigenda tokorekana igora kini bitoko kikeri birie bibe takero korekana ase orogongo rwa Gusii twenda sense ya check toririe kero bitu bigenda tokumnyoka mono ase mambi yabone tutarenda sense meriende ye studio tetura soma ye SMS yero yuma tumirwetira sinamba ya 0792192834 ni lina sign ya nyora from Bogita asubuhi njema kwa David Bosire Elda William Mekenye Pastor Girebato Onyango Elda Samuel Oyego Elda Ojoni Obiero na walimu wote wa Greo pia na Wakristo wa Nyamage wote anawaambia wakae na siku njema. Asante sana. Ndizi TV Digital aska Sakari former secretary Nyamake Educational Group Omuralia Preto na dada Dorcas nawapenda sana Jema Ninyomeke brother Kefa Mumanyi toe omwerekeo asechisemi enyangi ya our member Divina Nyaseti is on Thursday Mama Sibia Nyanduko Motuli Enyibori Tingo Kweba Ensakia fire obeka neri toka abu alisabure tebene tokoria Nyomeke server group na rojeno mole na Germany ne anteb nimewatumia link hapo sasa ingia mwe mnatuoje asubuhi ya leo ase group ya ino nimetuma link hapo torore na kitogosirana asomurobedi bwensakia bono mambia miyamono manchumuri na ara wate na tumbo briscoli na eno mo Kenya mya kabisa timeti mangana kyubata makom lakini na baadaye na yo kwara tumire yao igona anyerori nataka tena na anyerori de yo tena tu briscoli lakini ndio bono lendo rojo briscoli media osi ngoma ya torena ukabwata ringana liko
ayuna around oja sense meya SMS bantu tuenda sense meya mtandao tore namba rebali ba soire ime yomoroberio asemambi ya abonia Togo so sensemo ya Facebook asoti mna Ndizi TV News digital nigondo se Teresa Kimunta oteba wakire Brighton na Dorcas korwa Muranga no tore amo asante kegima Teresa Eric Osoro korwa Keumbu ritaro nikondani Freddy Nyandie kamosima omo murao maremuko rwa sosera nyali bali masaba nabaganire aba abaiga emambia engiya Edwin mache mutureti orule chara de Edward Ngoge Victor Omondo Samuel Nyamali Samuel Wesley Nyanchoga Elda Samuel Onyego Dorika Kemunta ezi DJ 12 Steven Okendo DJ J Otuke Ragusu Kaleb Gertrude Sabure Engineer Kaleb watoke ekia gesase ebara raya goti Yagoti chenge brother Jet okogoro kwe mbata teira moguso nduso Berik onchwange Derek Nyakonu emamba ya Nyamesocho Grace Ombati Grace Wangwenyu Joshua Mbuya Tirimba Joshua Songot Frida Nyabonyi Keru F omwana enche Neva na Meva Kemunto Andima Douglas mamake Bradon mamake Regan na Susi Riruma White asante kigima abanga kigimando che aba kanete mambingi ya Justin Abuga Obonyo korwa Sukos Kisaju Kajiado tuko pamoja Ocharo William listening and watching in from Sensi Kisii asante sana Ocharo Edwin Omwenga korwa Kajiado present watching live Brighton na Kemuma asante sana Edwin Dolphin Mokoro actress akatenga live mbaka au mwaeri asante sana Dolphin Mora after the Lord is near to all who call on him in the truth kurunga Psalms 145 which are 18. Good morning, Brighton, Dorcas, and Joshua. God has been good to us. We have met again a new day. Being alive, we should say thank you because it's not easier thing. May I wish my parents, wakiwa bonchari anabugita, my children, my friends, and all fans of Ndizi TV, happy new day and may Almighty God bless them. Brighton na Dorcas, asante kwa kazi nzuri na ushauri mzuri wa leo asubuhi. May you be blessed abundantly. I am with you until the end. Asante sana Dolphin Mora kwa rwechinse mochi richa Riana Bogita. Waziri mkuu ata good morning brother Brighton na Madam Dorcas, have a blessed day watching live from Doha, Qatar. Asante sana waziri mkuu. Yobesho besha utabanuari masomo robero atana tupwatiti nikiwa nyango so asante sana yobesho besha. Albert Isanda Makori korwa Kiogoro Matongo village na arime yomoro na Joyce Nyanchama out good morning to you Joyce yansemo ya Brighton noche inchigendrete gocha safi kabisa mwanyumire korona tutumira SMS ya semambia bonga tokomnyoka sebiru bene to jarari mono kabisa taranda sesema yomotumo ka kardoro jebiro bio muko biegire kardoro somano Thomas sabokata na sabokata Thomas from Dagoret South waita kamas. Good morning brother Brighton na kuna saundi then diogi ndiyo sasa tutaona tutaona hiyo saundi yako ilikuwa baadaye lakini ndege watebire inaro then morning my team there, it's wonderful day nyasaye utwanje twarode tikolia lero wishing mashabiki wote wa Ensakia lovely day ahead of all students for coming exam Koronyango junction getting road and clear oyinso vikemi motangu nyinsa mojidi chanya ngonga ote anwali me yomoroberio Dennis Mogoi na Ivasha Karagita na bale no murio unia kwamboka ba ote anwali no mwana wa daughter my daughter Tata Mogoi Bikondo Keva Bikondo Rogers Nyariki Episata Bob Makori Esimba Eramani Olina Penard Yogachi Kennedy Nyata Nderera Ewa Jaburabu ya kwani kabisa Chai na Ivasha Keran Dennis na mashabiki onsi ase abeta bwakire buya following na roje message ya Kennedy December then we are up and about. Good morning, I wish you a blessed day Joshua Brighton and the Dorcas. Joshua salamu kweje kutoka kwa Kennedy December wa kwani we kabisa
Joshua tebana dende igo noale amonae nande bwango igango jatorabu tokore Ensakia kurwabu ken yo kanya kweroberia kabisa asinjire yamo ejinga tie bali banda tutumaje SMS chine duni majabe ngoroje ditunda green nimekuona bwana Simon na tutu kurujisa majanya masusi nimekuona good morning no ime yumroberio asemambi yabana ngati yabali banda tutumaje chumbe chaba asemambi yabana watu taina no bali ime yumroberi bwensakia lituko lya Jumanne from chairman Nyamnyomeke out there na oyingeva mamanya. I thank you Brighton, and you give good information and let security be maintained by county commanders both Kisii and Nyamira. Rastiri out maiga gochi as Nyamnyomeke members na omheshimiwa Innocent Obiri korwase ebunge yabo basi out there na we lead supported education 8% out there na nikobago sira chisemi meronge 5 asemia asemeyo yabasi anena se wodi yaba centre sali berbetu bya jina nejinga chumbo tumoko etokwenda ro ende tokwirana to endrena check alafu tumekwenda sensemia magaseti mwanjumbe to skene Ndizi TV wansu Gusii. Ndizi TV Obwansu Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Asegatia ito ntobwata bantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo
na kubwatisibwa ase obogima bwokera rituko inyura obolema igoro bole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'obolema ase obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising kibakuri chezi cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwanchumuliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo shiobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwanso bw'omugusii enyegetari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo eyukonyere ensemo ya yugo imeyumuchukisi niga ukumanyebuna niga nkanyire guca ensemo ya Nyankonko mbarabare ni skuru y'uburuso ya Nyankonko Primary School opposite Nyankonko SDA imeyumuchukisi nabugwa Kisimi eriyuborokerariwe ase namba enotisano na ibire isano nemo kianda ibire inyeisano gusumulikiriri yuko guciase email info@tenaciousherbal.co.ke Tenacious Herbal Center ubungwenia uregene Ndizi TV ubwansu bw'omugusii Biamono mwanchumuri Ndizi TV akatokurwa senseme yomotmoko twara na madukani kidogo tumanye kwere na senjera ya bena senjera kawiza producer kare wanza ikurwa senseme ndiende ye studio korende na botokora akora igoma ye kamera senjera ya bene bono rende tuzo senseme ya magaseti osho tukora ndi SMS biriseto senjera ya bene
ikiagera turakora check tumaso asinze ya magaseti nindoje na Brian Nyajoya no ari me yomoroberio ande gutobwatia asemambi yaboni gate abana Ndizi TV ni kiboko yetu. Asante sana mwetekera mashabiki yale na tokosomera magaseti ine buya nindoje ga Ndizi TV motureti okali kurubo nyagatanyi aode abano ari me yomoroberio aode ana bonyagatanyi nyakobaria tuko pamoja mbia sana. Niloje Grace Ongwenya na Good Morning Brighton na Kemuma listening from Gichauri Nyansiongo na Ediva Yeskim Alice Nyakundi omwana omurabera Fred Mosioma Eric Osoro Grace Ombati Kevason Bosire Sakaria Makori Moginda Endumusazi ya Nyamaji Wilson Esuba Susan Milambo Isaya Nyatundo Masongo Engineer Caleb Lilian Kerry awate wano bali yumoroberio Rebecca Bochere oino awatena kurwa afu Halbatin Ensakia bwakire Brighton Dorcas na Chosha. Asante sana bwakire buya litukoli kanyeku mashabiki abairi abasani bila kuwaja nyuma ababisa tanya kwe babisa barabu meta babisa muama bere na baganeri emambye ngiya mwensi omugaka oye korwa Katali Joshua na Faith abana baye na sister Jemima Bracia na Gracia pamoja tata na mama obaganeri litukoligia nyamwe yamura awadana ndani kama kawaida from India. Good morning all fans Brighton na Dorcas mbia monekera mwendete kutobwatia mwaka kereja kuruense ya Nairobi uko na sisi asema mbia bunu taisi amisi morning on Ndizi TV members from Nakuru. Asante sana sababu mwendete kutomaji SMS yenu awataina na wamole ime yomoroberio ubwenza ndo endelea ujisoma ase ekarobiro bigonyago sukando ndo ujisoma asema mbia bone kunete tukwira asense ya magaseti asema mbia bone botamire ombade gaseti ya The Standard nanche natwara ya Daily Nation toko ligeria ayamurikiria se gazeti ya Daily Nation ase peche entangani nigondo che ringana limurikire kigima ringana linene limwamu liko kwanera igoro ngaki mo Chief Justice nere Martha Koome wose ekigambere kene getete ko Rusia aigati iye bintu binde wose ya igati yama igice punishment kiri kigo cyena no ase abantu igesusuro kigo cyena no ase abantu anene buna ase epejeje go kwana ngaki babo bose bayirire ekwe bill ase ebunge eri bachikwa kaisiko oko egwegesusuro kyobogima gose myaka yonsi inegari amori aywa amori kira ase pejeje entangani ase ndochibano mo subati nere Martha Koome oyore Chief Justice asiki gambere kenene egya enseto ya Kenya bono echine chibili egati chibili ibere chinene echine chibili ibere chinene kolende chinde nchiroro chimolekeire ayemo yabere ase oko akwa isiko ko oko egesibo kemiaka wose miaka yonsi eri bakoroka nga life sentence aso moni woriwo Kenya molero nabo igo batete ko chencha richi ko nonyene obo ibi we chinguru robari yune batete ko chenche miaka eri egesibe kyo ego chiko okorigereriwa nabo igo ase bone batete ase egesibe kiko segesuro kyobogima kyobogima kabisa bona getete batete keira nigunse koika miaka ronye ne 30 gosekerusi gwara ase bono amorikira se peje to chukorigeria ase obwime aigega nkukote iga ayarare ase gazete ime asenchera yo konyachuta kolende chingaki to konyora ni chuko ko so ime na kukumanyia ase obwime mono nabo igo ase peje iga entangani nturo chenga ngaki abamenye bari banyote babete bakogora ekeginga gose bakora obolemo asense meri ase oyomo yokoro kunganere kirima bono babu anyorire omochando bono bairo koika chitariki merongi tutuneye mocho motinyo 12 koru ase abo inensa meri onde merondo oywetinga abantu badu mbaganete korusiwa osimba kwetera mechando mekemeke abona ase abanyene ensemeyo monyene yo orenge kurukwangana kirima bono iga batakire abantu babete bakoneriwa obole mobo baruororo gose chinyomba cyabo chitago rungo bano bairu
Wikira motinyo 12 chitariki 31 asebono bagochikung'anyo koru asabu na gotigira abanyene nabo igo ntoro chenga nigo bono abakenya bagochi koru sigwa ebango mono maiga gose ekirori richiko ria roads board gose semedi ye board eri echipara bono egochikomenta chisiringi isano inero elevi emete elevi ne ngao ne taxi lakini bono echebe kire amo bono egotochiruka ebango ando cherikire ngabono ne bango bado ekena abakenya bakurusigwa tali besa kwaena na abosaniga egochuko nachwa bono abakenya bachikolera mono ase ebese isiringi isano chiko chikomento asense meri ya mafuta nabo igoto gosuka motu ase gazeti je page ntangane nigo boigo erimolekirete igoro ye familia yemo yorenge etaikun oyo manyekena Talchan Saing Rai on abana baye abakali kurwanirira enibo oyo moga ko yo beteka gosira nigo bana abana babere baye abamura abachete goikase kigambero eliogo chigono nonyo gosieka ase chibengi cyabo ibesa nchigo swana gosokiwa ase keringa nigo bono baganeti okubagana kwa bene gose bintu kubekwa bene igoro iye nibe yugose iye bintu byatatu mwabo nabo iko ase gazeti eyo nigo boigo ekmolekerete amangana igoro yechibesa gose eshiringi ya Kenya bunegandirete gosigikania amo ne dollar asebono goikaboniga dollar ekale goika wetani gose yachire wetani emeyemo na misini omwancho morigereria aya negati ya molekeire ase epeje yentangani ninchuko komanya ase nchera engikiranu ase gazeti ya Daily Nation na rayara molekere boniga ase pichentangani byazano mwancho mori ibona ase gazeti ya Daily Nation tiankorete kasika sedi ya the standard ya simambia boniga mangana tari mangao mono kurwa sika sedi ya the nation ya karondo jiri ngana li mamu na lori kiri sika sedi ya the standard nga kibono abangenti gosabaiti bakagiru konyorege susuro ege kake konenganiwa na matuko amagiga ayani gagoja ekeromo chief just mata kome bona gojigo igi ebili as a parliament eri chigo kwanirwa anekerege sibo keri kia maisha ase bali babeire baiti gose babeire bagokora oboke bago bonga asense ya Kenya bare gosu maisha gose life sentence bono nigo barachi ko reduce ri mpaka 30 years ayubono na aramurigire buna naki ingiyekogera mata kome bono akare gosuguma onyore buna abone bomanya bantu mbaje bali bakwero bone bomanya bantu mpaka netibuna sentence ya life sentence ruoro bone proposal neria bekirwe buna mata kome nigo akaroteana iseko ba 30 years na beko ba betake ekaro ringaniri uchikoenda ase ebunge ayino jenaro ayiro bolito gosena ringana rimwam koleni nane namurikire ayamurikire ase beje ine ribuna bipartisan talks dialogue committee nigo bono ekare ya nigo chugo kwanda igoro na kyobo gimabwa kongera abakenya nande meruberikie kobekwa ende chigo konya abakenya ase amatuko ari gochibosio nindoje ase beje yo mbara abajorire nindoje kimani ichungwa no abakare ukwana na Karonso Musyoka obio wandanyi nere no ale igaiga ekarondo ba mentirwa matuko alba chukuri koroboti uikamotie nyonde banyame baretiro roboti oru endro nyaro kwarwa emiremo ndoje mbaka mo senator oyore boygo majority leader ase senate Aaron Jeriot neno arabu ekarondo bakare goseka sana akora ninkwana bakwande yoseka boygo modi kibaka seti ya testara na muregena etaro yomurai buense go ja sense ya China na ki ya renge na renga kino nechinse jinde chia kwaneire etaro yogochi asim ansemeli merobekiri ense umurai buense abekire an ekere rekene buna umurai buense nigakwenda west ose ni east yako gendali unyore mna chinze cha Michael na joji njibwate interest conflict of interest enga iba umurai buense west ya jire handa digira America jire China ayuna arabona mange agokwanirwa ekero gorigiri ekera koletara yo jasense ya China boga siga city ya destana li manjumuri ne muregerede na kibono aboro kiwa bakale kweroberia gochi asamate mwa manene yo mwako yuga anekero bamuregerede amangana KCB onyore KCB inere yo mwelio
bali barasigira sikiata na watu no bakora matemu a 844 yo mwerio igobono nere murekeire monoke gima asiga city ya te standard umaju muri ina ndo chamurekeire ase page ye ntangani nani naro airoborito ingonyo ribaga ningigoreime ekaruto gatetina gekoraga ense ya monenusu ya bono mambia omogeni tungu gara sistu ekaruto yukwana mangana aprest kanza igomanya ikaranso igetomocha gotubwati kero isikomocha tobwati ringanerio na boreteru je utajua je gosino bwato borwiri bwa saratani kansa maite na bonga ngate na boka ko saratani ati bwana endeki ngawa den saratani je utajua je kama uko na saratani ya matiti breast cancer yo daktari atakuja atachacha ndani ya nyumba ikora gense ya monenusu ya bona mambito kwa na yua mange igotosukonde to endra sense ya magazeti tokwirana ya sense ya Daily Nation page nere ya kabere nigemuke emorekerete omusacho yomokuru ase ensemo ya kericho oyibo igo onyalire kobaka konyora ebitoki gosega korosia enibo yaye ne bamaega yogotagenda eskuru ase bono emumonikerete egotebana nigo musacho yokuru kungane Samuel Kipso ingetich oyibo igo manyekaine buna chepsetoni iga atigerete amasomaya ase ekilasi ya gatatu asebono abete kagoswa asense moye biashara nabo higo korosia enibo yaye oyugo musacho oyonere Samuel Kipsoi niga kurwase account ya Kericho asebono abeire okoko abantu abange omoyo asibali ba nyale kutigachi skuru wetera nonye no kuborwa kwe ebesa yo kubaire skuru asebono abeire ekirokere kia ase abeire ka konyora chibesa chinyinge ale taikuni asense meyo ya Kericho abayigo nigata babuna nigo abete kagotagenda ase skuru nabo igo koswa wa ase enchera ye biashara bono goikaboniga nigo bona abete kago chengero buna arishuja litukoria Friday mwancho morikiri ainera morikira ase page ya kabere ase gazeti ya Daily Nation igo bono omoga ko ibimyaka 53 nigo boniga agendrete osagendrete bugima bwaye asenchiringia ase wetera biashara igo bonturo chingano ne biashara na obigo korentera nibo kolende gazeti tiratenga montati ge skuru bono kerasi berengana boko bana Samuel ngete apana aye ikire monto na bwateri tukori aye igo mwanchu murigereria na boko kore ABD nonya kore skuru kore ABD nabo iga to oskamo to ase gazeti ya gatatu nige morekerete family inere kurokunga rai family abwa siba bagendrete kurwanirira chibesa goseba na tokurwanirira enibo ya tato mwabo abuna abana be family yo asebono bachiete ase ekigambiro kinene koike gotenenia nonya ne chibesa chikurukurusuwa we chibesa ase ebengi eri kubano ko ene kinga amali abo ara abaganiru ase nchera engia omwana oyo moyo ko kingane just be sign rai na boigo ikabel sai nigo bono batete kigambiro kinene ko beka chibesa use shares cha aba amoga koyo kubagana aboikiranu ase enchera engia agati y'abana baye nabo igo nigo bono bateneniri okwena no agwechibesa gosokurusuwa gwechibesa korwase chibengi anene ebengeri ya absa nabo igo korwase sense media industry area branch asibono batikete etenene goika abinte byo byabaganiru biyakigima goseba igwananire eboka abanyene ase page yo ya gatatu na igiga muri kirete ngaki ekigambiro kya bwatenenire gose asirire Windiso gose kampuni eri ya Windiso yubono ya betege ko Windiso Golf Club yo club yo gotoka sensemo ya Nairobi nigo bono basirire company eyo ase okumwaka isiko osoko okubutwa kwemeremo ko omo oriki osomore ko morendi asense meyo oyo beteka gosokia amangana abubisi ase igoro ye company eyo ase bono asweta obisi akirarangire tugu agasobisi abu asanyorete oyo nere nga Mr
Steven Mutezi igabona ase to bisina kanyora masakara ase room ba wate meeting ase aba nene be country club ya wate meeting akanyora kagosoma amangana yo usama ruba yo nakorangeria abantu bande abo barenge abarendi bamwabo ko barangiri elindi bagasoma nabo igo gukora na koruta ase ensemo yo bochafu gose dustbin egento bono kya moretre muchando wikegoteneniwa nonya nemeremo ono niga aikoti yanchiranire amangana yo kubutwa kwemeremo kwa Steven ase bono batebirona nigo barwete obosaidi boisaine ko mwaka isiko okwa owosokia amangana bosamangana ya ale ase ensemeyu ya Windsor club country club iwo mwanchu muri inara muri kira se page ya gatatu togosika ase page ya kane niko bono emonekerete igoro yabasibwa abo bono bago chikonyora omoeso anene maiga amoeso na oli bago chigosibwa se egesibukie miaka bago chonyora omoeso konye ebili yo eje kigwa ase ebunge kego chigweta niko bono judiciary bono ya ikiri chibiri ibere ase ebunge nene ase bono ego chigokwanira ikoro yabasaria anene ase oko keania egesibo na miaka na korigeria ebintu binde ase gati yebintu binde ba ebintu bose ese bill baba igetibo sio oyebunge nige goteba ago entangani goseyere nene entingu eigeta ase bunge entangani nelinga oko sibwa kwe miaka ase egesibo ke miaka yonsi nikubona ko tete go chibaga netie go chikorusu gororo na go keani wa miaka nabo iko niko bana babateba ukorigererwa kwa abantu bali bakora robali nabo iko go chikorigererwa nago ikwa emyaka 30 bali bagosibwa emyaka yonsi bono ekeanibwe debasa gwetani emyaka 30 nabo iko nigo bakorigereria igoro abantu bali gotema gweita nigo bana batete lichikene bo iko korigererwa gose korusigwa nabo iko abantu bali bagochi bakwana abo bigoro y'abantu bande abakorokanga defamatory remarks ase monu bwekinyamolero ogokwana bobe mangana gosino nyono okoteba ibintu bitali muno yugwakwanira mangana yonsi na chikorigererwa ase bide cyo baikiri ase bunge na yande amange ase bono bateire nonya na abantu bali bako ase aba atiyo na mangana mange bakwanirete nonya nebike na kibigo chikorigereriwa osekurusigwa ase bigambero nabo ikorigereriwa ase richiko oboikirano mwanchu muri ayuna nali amorekira se page ya gatona kibona abasibwa abayiga bagochi konyora omweso era chikoba omweso ntumayitina ki obosari barachibirane nande omeita abantu lakini miaka 30 tarimekero mede kolengana na chief justice mangana yuna libatakete kokei mede life sentence ya rueto nande mada kero monta ngentiro monto nere igoigara angentwe ikigaje karo shugwa sense ya Kenya motekera agatokine ni machano itiro monto nere ngoikara ngena bono nere agokorera mada ongento lakini karo shugwa ne gasibiketa kero 30 years tarimeke ne megerwa sibire miaka 30 na bokore kururo sana ento juri biri go seneta ase ebunge aina ragendete kumurekerwa siga seti nandre the standard na day nation na roro ayu igoro ya chief justice njingo ikande ngendre na siga seti bono mambia lingana ndiro Dorcas no manchumuri go tena pastors batakirgo tuare digiri ina ngo siro na pastor batuare digiri kero batuare digiri kerna bana yamaje gorgana no ine chikanisa abantu batakir batuaro manyi kana abantu baate omete yeso tabwa de digiri lakini yeso tabwa de digiri bora kinazo omete stasomete abono omete bunanko ngumachiko kumanya bunanche Dorcas nkoranga abantu bali bakukolere gasi omonene korandake abande bakoiborenwa abande banebiegwa abande ne bunaboni gantu maitikanya se turabekire mu pastor ningo ekegera maiganye bintu gokorekana bitali ebia kurase chikanisa negento getege kirasukuma maene no ne degree eyo editigwe lakini nonya nabo osekoligerere chikanisa chiga
echikanisa echigabori gaba pastor abanene bakuru nkwenda bale chiskuru lakini igo nje kona nje med basta mbangira bobe kyara ne tukana botora aba basta lakini mbiyo muntu gutwara masomo kyara bona ntugizi tabe digital no ne bibilia uika twara masomo kyara ekaroriri no ene kero ndagara gotebia abantu na mugende asa manyibeli bamangana yeli ya mangana ya mariko aba manyi bamangana igona nye pirato babe rode mba maide bana abantu bari ba maide dichiko igona ba maide no neringana igona bro mbazo mede ba iginga get igona ginara bwe naroje mainanjenga mede mainanjenga ba odana toregete kurwa sinto bilia ko forma mungirida era odana there is no need of a pastor holding a degree inaroje nonye mukari gati gashabwa oyore nere mo bishop ena kwanete adana chikanisa nchinyara chikomiwa mono medene mo nyakanisale ono na lakini serikali te tukopeta machiko gete ete kore oranga chikanisa chiko ba maintained anendo kya garete kende gacha nshakahora ikigionse ase kya rete da pastor nshakahora ya rete da mangana ye kera bantu ba kwete ba kumina real are we supposed to call him Mackenzie a pastor lakini Mackenzie ukabona metaragambiwa atoke na ukomocha taragambiwa bandu ni garo mukagero boni garo mukagero na ebindo biri byose byakoraga netali na ikreneti pumetanya kugambiwa ikabona lakini no are as a custody bona lende lakini pastor wakwa na madigiri ama wasikwe na madigiri azenjera ya bene Erija Nyamatura kutoka Nyagisai tukiwa na George Motuli tunawashika Lauda Ndekiria safi kabisa oyone Erija Manyatura bali kurwasiza Nyagisai bali na George Motuli asante sana Bwakire Brighton oyora meki asiago kurobo basi na nje naonde me yomoroberio Ndizi TV asante sana Morning Brighton Joshua and Doro Njali simunali kutoka Kigwetu Hotel Suneka avdewa niko ndani ya Ensakia na Geoffrey Moindi Sawadi Semeni Patricia Roske Munto Mosikali Moindi na customer wote wako ndani na natakia familia yangu siku njema mama watoto Esther Wangoi watoto wangu Valerian Wamboi na Alvin Georgia wote wakiwa Kisii Town bila kuwasahau mamangu Moraga Shawa babangu London Gachanga Moraga Changa na tatu mwabo London Gachanga na mandugu sangu wote ninawapenda nyote. God bless Ndizi TV family mbiamono Jaris Manaliki kurwa sesemeri ya Kikwetu Hotel. Bia sana. Keva mumanyi kurwa sesemeri ya Nyomeke Serbu Herbu. Buna konyi wete mwaje tukosira jisemi sana. Bono nataka for special request na mwese kurobelia Dabotoko boss no emambia moto taina ngeko era mogo sira jise no bana ba jokara matem moro berdina ngo jumoro ko basira bagende ase university asensemi obono na keva momanyi go nyuwede no Joshua go Joshua Tabanga watakuja watueleze wakiwa ready kesho watakuja watuambie na ngeko era bago sira jisemi ase ward ya basi central unako ready utaniambia abu Dorcas nganjirengina nasika setiane ya the standard ya simambi ya bonika yakaro ebeji ya kabiri murigede na bono bari abaiti osabangenti egesibukia bana bugera chikoba 30 years ojenze ekarondoje mata como yo chief justice ba chukuire piri as a parliament both the senate erinde ejwe kwane both the senate and the national assembly ekwaniruna egesibegeke utako soma yo mange ningekogera ayonsa takirokoreka nyanyora sibeji ya kabiri omusajo yomo nigobona kare kubori wa akane 10,000 per month as egokinya omwana oye omusajo yiguru ase county Nyamira oyibona hotagetena amangana yorigereriwe kolende nigo chasi Winfried Adhiambo akanda mangana yodena ya bono musaja garamika unalende gwatigeto omwana otare ko mokonya kurosa mutukamaiga bono wigechi kumobedereri akane 10,000 per month ase abgibu yo mwana kwenyorera endagera umwalimu yomo oyo onyarire kago ba divide gose ega ko ba divide abana abake bana be school bono niga atigiru emiremo korengana na kaseti ya destan niga odana omwari umorokyoyo niga nyaride kago korera abana ba mwano yekebe asigari yaye igobono gweto musajo yo nigo bono igasi ya mwereire ekero aigeti kubosi bwomo na chebi na se county ya Kakamega area sini principal magistrate karanya de ga korwa ogochiko ku mwako yo getarike meronkebere na isato
omotienyi o January bono musajo yo otigire emirimo turojina ebandendere ya moretereire otigire emirimo bono egente kinga kyo jote mokao inendo kiagerana atige emirimo no mwana kururete mokao narengo ose no ne girlfriend kwabwat bono linda mangana makona kigara to kurira basaja na erende etange kurwase okurura abana bake nindo jega igana ndekerega siti ande takumurikira nindo jina ekina keri kya mubadaneti umukabren secretary aisa chuma igoro ya amangana ali anyarete gose ali yogo kukwa nkumbaro chora ali umwaka 2019 asensemo ya Ganda ward in Malindi Kilifi County nigobona obusairi bokaruguruna ya amasasi nigarutetwe ekero abantu mugando jete ase mukutano orenge na Aisha Juma babwate ebirwanire bitindi ekairira abanyanyimbo bakaruta amasasi bakekairira ligaikera oyagasiri obogima bwaye ebechi akano mwanjumborene ale morekrete bunana kibono bipartisan committee ze dialogue committee eri ya chire retreat asenza meri erimantaita bagojugo kwanda na kibono bagochikolika robot rwabo anegrajo kwanda igoro yogo kina kwa obogima asenseto ya Kenya mwanjumborene anaragana takomurekerwa sigaseti ya Testament. Tukurene ase gazeti ya Daily Nation ase page ya 5 ndoche monekirete igoro y'umugabana bwe county ya Nairobi nera Johnson Sakaja ase ababwatani baye ase abantu baye baime babete bagwa koisiko ase muri iye county ya Nairobi nigo bono babete bagwa koisiko maega yuko tabwati gosiyuko ta asira ayamaganyabo ase emburi eyo nigo bono babwate boamo osimbabwate bomo assembly yo egento kyaibirete kwa isiko nande kolengana una ndikereti ase page yiga mo raiwe we county ya Nairobi Johnson Sakaja no abicha yaye akwanira abariki ase ensemeyo ya Nairobi igo umwancho murigereria tige emurikirete enaki ababwatani abaye babete bagwa ko isiko namabagabo uko akerwa chikura abantu abangao abo babete bakoira amabagayo ase mburi eyo nigo bono ase roboti rwa bwatugetwe na mo speaker we county ejo osomona we county eyo Ken Ngondi nigatebete buna oyo igo obakwanete na mo secretary general we kyame kya UDA Clovis Marara nigatebete nga mo Nairobi South MCA Nairobi South MCA Waidera Nchege bono nigo nero omonya ase minority leader goserere wochikotenera NSMU ya minority leader ase bungeyo yo bono oirete libaga elia Mr Anthony Kiragu Karanja oyo lingo omo MCA ebwe ward ya Waithaka nabo igo Miss Chege oyibo igolenge deputy minority leader nigo bono agochiko nero gochikoira libaga alio yorusitigu Kiragu Kiragu akarusi gororo oyibono Miss Chege agaswa ase eke libaga liaye na githura MCA de Dionysius Mwangi bono nigonere etweri bagaria deputy minority leader ase NSMU na boigo nominated Joyce Mudhoni nere minority whip when say whip as aireteri baga ali omo MCA Makiro Ronaldo Mugambi asensemeyo oye ebunge ya Nairobi baika na naba manyabwa tanganinga nigo bale ababwata nigo se bale abasani abase omugabana we county eyu ya Nairobi nonyano gwakwa isiko ase ebunge yo yaye togosika moto ase page ya 5 nalimo ase gazeti ya Daily Nation nige morekerete igoro yeshiringi bunega se negosikikania $1 ase bono ebicha ye omosias gosomo waziri wensemeri ya treasury nere juguna ndungu roro chinga niga agosarwa agukwanira abariki asebono buna kolengana egoteba buna nigo siringi igose yegendrete kurusia value omwako oyo iga ase ya rusi ya tukutire 17% nechinuguta isano naibere asebono egendrete koira na inseke gima oikaboniga anigo shiringi ya Kenya
kuguru ase miyemo ne 50 na ibere 50 na isano na ibere inero 57%. Ekuguru kuchakira 156.5 gusina 50 cents ase shilingi ya Kenya kuguru boniga dollar kuguru Brighton ase else ya Kenya bono nige gase ne gukina kigima ase yekire wochi 160 bono ase yekire 156 igo mwanchu murigira igo bono dollar egase ne gukina kigima na ase shilingi ya Kenya bono egochiko gose arokanire koira na inse kigima igo mwanchu murigira na amorikira ase page ya gatano narimo tugosika motwe ase page ya gatano kabire nigukwanire igoro yogo chikomenta kweba ngogose kwa amafuta aya sense ya Kenya ase bono aba Kenya bagochikobetere ligwa kwesibe mo chibi sense mo iria ayo bosombi anene sense mo ya mafuta amurikire mlaniga agochikomenta ase shilingi chiri isano umwanchu murikira na amurikira ase page yiga ase gazeti ya Daily Nation toska ase sense mo ya Standard turamanyana ali murikire gocho biasano mwanchu murekana ne tutumira ujumbe yao ni ndoje grongwa na kasi the Standard kone ndi anda soma jumbe jao gronya kesi oze bana hello tuned in from morning team Ensakia hello tuned in no ali miyumoroberi asimambia boniga ni ndoje France onguso mukadha na Dorcas and Brighton good morning from Ria base with my beloved wife Ruto Nikonda no bali miyumoroberi mwanchu mure tuwabere to kwana igoro ye dora usigika ne shilingi ya Kenya sisi ya Kenya usigika ne dola tutotorigi expert atotebye kingi gerengete umetu aberto kwana ama tukamange ayebo meta bantu barbataranyora why a dollar ekere dollar 160 against Kenya ekiningi intiminity abunto torigi experts baje batotebya nene no yana abamanyi ba amangana ya economist amangana ujumi baje we are looking for one haja utebina ekerto kwana igoro ye dollar ego sigi geziring dollar ni gerigeti 160 ngobwate faida mbali bakara America osimbali ba utumera bano jibes nga abudo torigere to mayena ekere to kwana ningi gyabe America ebwa jibes yigoro gose jirenzi Kenya kero korengana ka to korengana na Kenya ni jibes ya Kenya neji ya Tanzania ya Uganda ingi gindo torigi expert baje bato semie tumanye teba to kwana esigingi dollar ya siga ni siringi tuta to monta cha to manyi kabisa kero nintro banyo ntubu ati manyobo kero monta jire ato tebina ekeningi gerenge na liyo kumanyi tumayana lende bali bara America kere dollar ri bata kero tutumira chipes chinyingi usena bara bado oboko nguni go bororo kero torojena obogi mabende te ko bado obogi mambura konga asinse yaitoke mbono bojo kongo manjumeria yobono itapidi ujikaze onande bwesibo mo chibi kabisa manjumeria ngore na sika seti ya testana limambia boniga nyoroki koragense ya monenu ya bono mambi daktari atakuwa ndani ya nyumba tujue kwa na mangana breast cancer kero ya lengi breast cancer awareness month yuna tujue kwa na mange kero muswa chusbine ujue ikase studio asemambi ya aboniga ekero ko mnyoki ikase ka seti ya testana nande ngoira se beji ya gatano mone ilimurikana na kiombe kia National Housing Corporation kia nyara kego Syria around 197 hectares kero bukurika nubo ba asinze mo chechindemero US omere ase beji ya agatano mo igoro na ki National Housing Corporation ya asiredi around 348 acres asense meria triva gochia somonto omonyene private developer ayuna boko yarigireri abantu batatu nigo babekire byarana nigo babuchikogendera koba aseseri uikatari kemerongebe na isano na meyekare angyo egegare angiende ekaro chikomanya igoro yekina kyabo karabakageruna nigo babwadranidi koni obolemo bwa East African Portland Cement asense meli ya mafoko uikabachikomanya amangana abo asenjera ya abene Nindoje Deputy President katika shawa nigo ilitukore arwete asense ya Kenya koenda goikase ya Belgium asitaro ya matukatato kero wago chikoikarana asemirobelio ya serikali anena asense meria Global Gateway Forum yego chikoba hosted na European Commission asense mei ya Belgium gomo konyi bomora ibwense ameondoka kwa siara ya siku 3 asense meli
ya Belgium ngochara ri kase peji atana watoto manje bonere murigedana bono amademo a KCB na rayo mwerio asumurubiri 0844 na ramurigira buna ekarabana berobeire ujokara mademo ayo ekaroriaso usugure kyao bene ujojakarituko lia ichuma eiki eyiga esomerorena 844 ngoerere nakitoso asenzemo ya CPC ebeje ibe gone murigedana bono ekyombegeri ya Kenya Medical Suppliers Authority KEMSA niyo gyatumire abakora emirimo 400 watu 400 batumire ukakorwa sekyombegeri ya KEMSA igo batigwe emirimo aya korengana na acting chief executive Andrew Murua nigo bana thena eyene remero bari babegire ko reduce number ko 962 to 562 yone wethena abantu basire emirimo buranyo no moirio esomere ngase beji yumana ingi ngekora ekerdo thena Kenya ni gastokoria bantu mbabwa digas ekyombe gya KEMSA gyanyari ekobuta usige gutumaka abantu 400 amangana makongu sana ebeche ikomi manju muri ngi muri gedena bono nonye bonus ya bali mibali bonus mpagoket usibu abo mbosa sogeti kyagera niko babwata madeni amange iyikere ne bese yaso mubuko taxi eyo madeni babwate iko bono mpagoket eyunigera se beji ya ikomi ekaseti ya The Standard ndoje aria mbali gedena jikaunt jinde na chi aliko sena baliera nindoje entanga ni kabisa nigere gitunguri tea factory eyari 57.30 nyore Gusii barabu nturiko kwane kiagera Gusii bado nigegendete gutwara obokong ase beje ibone muregedena ngakibone serikali karkoboliwa korusi ebangerie korusia asensemo yechae boigone machine jiji kogorwa gocha Gusii echae ase beji ya 11 mwajibure kare muregereta ase county ya Kisii nikobono yarokana na okungusana na gati yumugabana bwe county ya Kisii nabakori emirimo ose nabanyagitari ose kyombegeri ya Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentists Union asorongorwa Nyanza nigokora batara igwana no mugabana igoro yamangana amaya ose sheria engya etagere kobekwa se ensemeri ya NHF se county ya Kisii ebeje yo ne usindo jumugabana na chorabo nabogwa somere beje yo ya 11 omanyinga kim etakere ngakibono mugabana bakarego etana chimeme na bakori ose na asikyombegyo gya KMBDU na nagotebiri igo mwanchumureria baigoni noje nyangnyongo nigo yoro mugabana bwe county Kisumu nakibana karakobeke mirobelio yo upgrade Kisumu Pose Highway ase obokorari bwe county eyo ayinoje naro amurikeire sigaseti ya The Standard mwanjumure nande nabo kwenyorera bono bwesomere amange asinjirando je biro bitu bigenda gucharara ase mambi ya aboni tukurere gazeti ya Daily Nation ase page ya 5 nige murekerete igoro ya abageni bagendete gocha ase ense ya Kenya gosegotarira ense meyu abatari bali bagocha ense ya Kenya abakurukise chisi ko nigo bagendete comment kamono ase omwako yoiga bagendre gosegesa eko endwari ya corona gose ya COVID-19 era Kenya nigo bono mubaro monene ogendrete kwene kigwabwa abageni abakurukise chisi ko gotarira ense ya Kenya bagante guichura ase ense meyu ya Mombasa yani ya Coastal Region county cha Mombasa cha Kilifi na Lamu echibona abantu bali batenete ense meyu ya ba Kenya Coast Tourist Association abateba nganigo abageni bono bagendete guichura anene igo goikira boniga nigo banyora abageni gwetani 7 gose banyora abageni 700,000 ase omwako na nigo baganeti goikia milioni ya mo oyabageni abagotara ase ense meyu ya Mombasa ne chinseme cho chiteta chietana ine inere yo mo jivsaka sakative ogonga Julius Owino nigate na nigo abageni bagendere comment kana nabo igo nonya ne no konyora kwe county cyo kwabeire okuya kegima asekeribe nigo bagendrete agosira asense meri ya sky gose abantu lyagotara ase embeo igo mwancho muri kinara muri keire ase page ya 5 na 3 na nigo ndoche ebiro bigase ni go charara kigima kolende nigo ngo go charara goika ase page lya nero
ya 12 asengo kolera asibone mulikirete igoro ya squatters abali gose abantu bali asensemeri iyo boli muboli bwa familia krima bono babolibwe kunganya koru asayo kyagera abanyene nigo batete oboli mubwabo gose nigo baoneretwe mamincha nerichiko mwancho mulikire nigo baire gwika chitariki 31 mutinyo 12 abo asebono bagochiko seli gwa nyamba koruororo osego ko betererie nonya serikali ko barusiororo ase chinguru gumwanchu murigereria aina ramorekeire ase gazeti ya Daily Nation nabo igona bo wesomera ase wimomono na manga morekeire nabo igoro yaba kagiro baliba oendemereri ya mavoko bono nigo bagochi gutigara ase bagochi gutigara amatukane ase bono bagochi ko gosoko kolerwa obo chunguzi igo mwanchu murigeria erisomere enyore gazeti ya Daily Nation wesomere amange kena mangange amolikeire ase gazeti igando chinga ebiro nigo bigase nigo charara Brighton tuguska gocha sense media yende studio etunyale go nyoro mutimo komoke tutare korro mone toroga utikera mageni na tango chari tokorogi mokwire na mwene mogeni ene tutokana tusome SMS berega tokore bor mokwire mwirane no mogeni ekarega seti ya taifa leo ekarodena kwa nini tunahepa Raila onde tosome ngie abambari kitabu nangie kokera bakomwepa Raila abu ini gaseti ya taifa kwenda nsome SMS berega gando jina Peterson Makori mbaita korwa magenje mbakazi arong Musafi Road mbuyato bwatete korwa aiga asitokonywa agachae amo nabaminto bon Samueli ogechi moitamaro moseti maniga magogo na lani Samueli tobabwatete korwa Kerangwati Hotel yasana bali barase Kerangwati Hotel safi kabisa bono egwa mandasi buye kabisa osamba Thomas Osoro nikiwa nimeraswa kwa hospitali ya Hema tukiwa na Chare na Joel Omambia tunawawoji live pole sana Thomas tunaomba utapata nafuu Mungu atakujalia utapona oin Thomas Osoro au deniga arasi nyagitali ya Hema kerobali na Joel Omambia batubwatiti buya sana kurwalia lakini ko birukunye bingo yarabire sasa mosemerio monene kokorusia arabu Thomas Osoro yatusabire unyare gokubwena kato ko reiga ndoro jumugumene bwe county ya Kisii ne Doris Tonya, Doris Aburi, Toto, nerena endete kubiki miroberio ya kuhakikisha ya kwamba okonyire abantu ndwaroche bali no barema mbanya bakwe uchiwirija ndaroje naete jitangi jiskuru chinda aliko se ebyombe igona endete okore mirimo ya yebuno mugumele mete uri okora buyere nabagwa kerweko ko na koreire class bado tutakutaja na nurere class lakini ndento aro jina na agendete ko beke miroberie mia yo gwakisha kwamba osukirie county ya Kisii korwekerenge kemo gochikindo umetekero kyo bogumene butadrais ekeri sukuriria se county ya Kisii Joshua magani wikira utatuambia lakini uja turasore magani wikire sawa usukuriria se county ya Kisii mogumene bo motanga ni 2013 2017 Mary Sariotara na agetu siko 2013-2017 oyo Mary Sariotara agakusiko tukaja so 2017 to 2022 tukaswa Janet Ongera nera kore mirimo yabona akore nera agakusiko na donya bona osoire bono eto na donya nere ngukaki akyakwirwanirira nanyore chance ya kabiri kera yakro yaro kandemna county ya Nyamira ero cherusa na penya sana ochire chintu David yongo nyora ngojara konyore pension yae lakini ase county ya Kisii yaro kanena ikiruge kinge bwate amangana makong sana iga asipajituma atatumwa iga bono rende ne lakini naenda ko mirimo yae ndora na kunye bisima toroje na kunye gesima ali masimba akunya ali magena na kunya sauti mogirango hande byasokira maji iyere buya nandi ngokonya ali school yobono ege akore kiyekerokyo tigarende asirwe ekero kurigereria ase amagenderaye amaina otemirwe ikasana abanyina gose abantu bonsi ase akurigeria abasaye origeria abana basubatirende nabo igo abantu bamenyete no barema nagendete ko emerobiri sana nechi school tari gutiga maiga ane na sokuru abasemi goro no gosara kwa bana abanyaruka nagendete kurutege kuro igo no murai we toga no murai yogendete okora maya ase igo tokmatenga agenderere kabisa
Biasano mwanju muri ayinero Ndizi TV bwansumo usiba no njengo tikadori kabaje no magani ase studio tukora na thena breast cancer nerba ukwa no mutinyo ni gorenga mangana ya cancer yorobere na cancer inde general kile bata kwararigiri cancer yorobere igobono kabe ange kabisa origiririe ande bagotebina na kino musaja ngutwara breast cancer ayibonsi ngukwa bana durika ngakitoka tumaina umuntu na bata breast cancer no musubati ngakyogo examine abye ko manyane rina wade na gavana na derende na musaja na musubati na bago kwara gongake ayibonsi rende na bejo kwana asemambi yabone ngitigambatigera abwo ne totona sense meyo mutimoko ase emeroberiende tokoirana baira dorika baira no magani asense miba kwana iguru ya afya toskene on Ndizi TV bwansu bomausi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Twatarire igani ndo chinga musimegete imeri au kwenda sense moyobori korote byangu nkiuma itigoro yobori